Järgmiseks palume siis ettekandele Tartu Ülikooli Kliinikumi onkoloogi Jana Jaali. Ja sissejuhatuseks võib-olla veel nii palju, et kui meie ajutrus siis mõtles, et milliseid tahke siin nii-öelda püstolreporterina me lubame ettekandjatel teha, siis doktor Kadri Saks, Tallinna Lastehaigla hematonkoloogia juhataja, ütles, et kindlasti tuleb rääkida kasvajates teismelistel, sest need on erilised, sest ravitulemused vist ei ole nii head, sest meil on sellel alal väga suurepärane rääkija ja meil on ka olemas siin Eesti andmed, nii et palun. Tere ka minu poolt, ma väga vabandan, mul on natukene nohu, nii et ma loodan, et ma teid kõiki ära ei hirmuta, aga ma tahaks ikkagi enda sõnumi teieni tuua. Ja räägin täna siis vähki haigestumusest noortel. Ja alustan siis ühest analüüsist, mida me tegelikult tegime eelmisel aastal enda eriala seltsis. Me uurisime vähki haigestumust Eesti noorte hulgas. Ja ka sellel hetkel oli meil hästi palju küsimusi, et kes on siis noor vähihaige. Ja kui vaadata eriala kirjandust, siis tegelikult defineeritakse noort vähihaiget väga laialt. Ja see vanus kõikus tõepoolest erinevate allikate alusel 12. isegi kuni 50. eluaastani. Aga meie siis otsustasime, et me nimetame Eesti noorteks vähihaigeteks 15-44-aastased noored inimesed ja peamiselt siis kahel põhjusel esiteks siis sellepärast, et see grupp välistab siis ainult lastele esinevad kasvajad ja see võiks olla selline grupp, kes tunneks võib-olla kõige rohkem puudust, fertiilsust säilitavatest meetoditest. Ja selle suure analüüsi tulemused on siis siin joonisel olemas. Me analüüsisime vähki haigestumust 30 aasta jooksul 80-2009 ja ma pean ütlema veel, et see joonis sisaldab ainult soliidtuumoreid, ehk siis neid kasvajaid, millega tegelevad onkoloogid, et sellel joonisel ei ole hinnatud hematoloogilistesse kasvajatesse haigestumust, sellel lihtsalt põhjusel, et hematoloogia ja onkoloogia on kaks erinevat arstlikku eriala. Aga mida me nägime, oli siis see, et haigestumus selgelt tõuseb selle 30 aasta jooksul ja soliidtuumorite osas siis eelkõige naistel. Noortel naistel, aga võin teile öelda ka seda, et kui siia juurde panna ka hematoloogilised kasvajad sellesse vanuse gruppi, siis tegelikult haigestumus pahaloomulistesse kasvajatesse tõuseks märkimisväärselt ka meestel. Vähk on vanemate inimeste haigus. Seda teavad enamasti kõik ja vähk on enamasti selliste patsientide haigus, kes on vanemad kui 65 eluaastat. Aga vähk esineb ka noortel ja see on jälle üks slaid meie eelmisel aastal läbi viidud analüüsist, kus me siis hindasime soliidtuumoritesse haigestumust 15-44-aastastel noortel. Ja ka näete ka siin selles vanusegrupis kehtib reegel, mida vanem, seda rohkem vähki haigestumust. Et haigestumus on siis kõige kõrgem siin 40-44-aastastel, aga täna teemaks olev vanusegrupp 15-19 on siin täiesti esindatud ja nende puhul jäi see haigestumus pahaloomulistesse soliidtuumoritesse alla 10 juhu siis 100 000 inimaasta kohta. Nii et seda pilti tasub meeles pidada, et vähk ei ole tõepoolest ainult vanemate inimeste haigus, ta ei ole 20-30-40 aastaste haigus, vaid see haigus võib esineda ka väga noortel inimestel. Nüüd tänaseks ettekandeks ma tegin ühe sellise väikese analüüsi, et siis vaadata täpselt seda gruppi, millest me täna räägime, ehk siis 15-19 aastased.
Ja need andmed pärinevad nüüd siis Eesti vähiregistrist, mida siis viimati on uuendatud eelmise aasta 17. detsembril. Ja siin on siis ära toodud kõik soliidtuumorite esmasjuhud noortel meestel vanuses 15-19, kokku on siin siis 12 aasta esmasjuhud 2000 kuni 2011. aastani. Ja nendel noorukitel esines siis kokku 60 pahaloomulist kasvajat sellel ajaperioodil. Ja nagu silma juba paistab, siis nii-öelda kolm kõige sagedasemat vähipaiget selles vanusegrupis 15-19 on siis luu- ja liigese kasvajad, enamasti siis luusarkoomid, munandivähk ja peaaju pahaloomulised kasvajad, mida siis esines 14 juhtu, 13 ja natukene 12 juhtu siis peaaju kasvajaid. Ja kõiki teisi ka siin, aga oluliselt väiksemas mahus siis on olnud üks jämesoole vähijuhtum, maks, kusepõise nii edasi, aga kolm kõige sagedasemat siis luu- ja liigeste pahaloomulised kasvajad, munandivähk ja peaaju kasvajad. Nüüd samas vanuses noortel, ei oskagi öelda tüdrukud või naised, noortel naistel siis esines sellel ajaperioodil 43 soliidtuumorite esmasjuhtu. Ja siin oli pilt siis selline, et kolm kõige sagedasemat vähipaiget siis nendel noortel on munasari, nii et oli 7 munasarja vähijuhtu, jällegi peaaju pahaloomulised kasvajad ja noortel tüdrukutel siis või naistel siis pehmekoesarkoomid, kui noortel meessoesindajatel olid luu- ja liigestega seotud sarkoomid, siis enamasti tüdrukutel oli tegemist pehmekoe sarkoomidega, aga ka väga palju näiteks melanoomi, mis on äärmiselt agressiivne pahaloomuline kasvaja, ka luu- ja liigeste sarkoome, näiteks kilpnääret ja ka naha muid pahaloomulisi kasvajaid. See on siis mitte melanoom, ehk siis kas pasaljoom või lamerakuline vähk. Ja näete, siin on ka üks maovähijuhtum, keda mina isiklikult ka olen näinud meie osakonnas. Tegemist oli 16-aastase noore tüdrukuga, kellel avastamise hetkel oli maovähk levinud juba maksa, nii et tegemist oli 4. staadiumi maovähiga. Nii et selline on pilt soliidtuumorite poole pealt, aga panin siia slaidi ka hematoloogiliste kasvajate kohta, kellega siis põhiliselt tegelevad hematoloogid. Ja jällegi andmed pärinevad Eesti vähiregistrist ja samal ajaperioodil 12 aasta jooksul 2000 kuni 2011 diagnoositi siis 15-19 aastastel noortel meestel 49 hematoloogilist kasvajat. Ja siin loomulikult on siis nii-öelda kõige sagedasem paige Hodgkini tõbi, mida esines siis 25 juhtu. Noortel meestel siis teisel kohal sagedusest äge lümfoleukeemia ja kolmandal kohal mitte Hodgkini lümfoom. Nii et kokku siis 49 esmasjuhtu. Ja kui rääkida nüüd samavanadest noortest tüdrukutest naistest, siis 12 aasta jooksul diagnoositi nendel 43 esmasjuhtu ja sarnaselt siis meessoole oli kõige sagedasem vähipaige siin Hodgkini tõbi üle 20 juhu, millele järgnesid siis samamoodi äge lümfoidleukeemia ja mitte Hodgkini lümfoom. Nii et sellised on hetkel siis meie Eesti vähiregistri andmed ja
Ja miks on siis see noorte vähk või noorukite vähk teistest kõikidest erinev? Esiteks on siis noorukite vähk erinev selle poolest, et nendel on lastest erinevad ja ka täiskasvanutest erinevad kasvajad. Et lastel võivad esineda teistsugused kasvajad, vimsituumorid, neuroblastoomid, ja täiskasvanutel siis eelkõige esinevad soliidtuumorid. Me teame väga vähe noorte vähi haiguse bioloogiast ja riskiteguritest. Me teame näiteks, et kopsuvähi kõige suurem riskitegur on suitsetamine ja ütleme, toitumine, rasvased toidud ja nii edasi jämesoole vähi puhul. Aga laste puhul me ei tea, mis on need tegurid, mis kutsuvad selle pahaloomulise haiguse esile. Ja selle tõttu me ei oska neid ka vältida. Me ei saa neid vältida, sest me ei tea põhjust. Kui täiskasvanute puhul on rida põhjuseid, mida me saame ka nii-öelda ennetada vaktsineerimiste näol ja nii edasi, siis laste puhul see kõik ei kehti. Üks väga oluline osa on ka selle kolmanda punkti all kliiniliste uuringute vähesusest tingitud tõenduspõhiste ravivalikute puudus. Kuna noorukite vähk esineb väga-väga harva, siis ei ole võimalik läbi viia suuri juhuslikustatud kliinilisi ravimuuringuid ja öelda, et võt see ravimeetod sellel haigete grupil on kõige efektiivsem. Nii et tegelikult me ravime neid onkoloogidena kui täiskasvanuid kõige sagedamini, et hematoloogidele on ka sellised lastele mõeldud protokollid olemas, aga see on hästi suur probleem ja selle tõttu üritatakse Euroopas teha selliseid uuringuid, mis kaasaksid väga paljusid riike ja väga paljusid keskusi, et saada mingisugunegi mõistlik patsientide arv, mis annaks meile siis mingisugusegi tulemuse, millel oleks ka sisu ja mõte. Nii et tegelikult meil on väga vähe tõenduspõhist materjali, et neid haigeid ravida. Väga oluline on noorukite puhul ja kasvava organismi puhul ravist tingitud kõrvaltoimed. Tegemist on veel kasvava, areneva organismiga. Me peame olema väga teadlikud sellest, et mida me näiteks oma medikamentoosse vähiraviga või kiiritusraviga teeme. Ja mitte küll võib-olla päris 15-aastastel, aga juba 18-19-aastastel on kindlasti probleemid ka juba perekonna loomise ja edasisega, et mis saab tema fertiilsusest. Munasarja vähihaige, testise vähihaige, peajukasvajatega haige, kes saab kiiritus või keemiaravi, et mis saab temast edasi, kas ta on hiljem võimeline lapsi saama või mitte, et nendel tekivad ka juba need probleemid. Ja viimasena panin siia kirja, et kes ravib ja kes jälgib, et see on selline kahe eriala, võib-olla et isegi kolme eriala vaheline tegutsemine, et hematoloogiliste kasvajatega tegelevad siis põhiliselt hematoloogid ja ka pediaatrid, kellel on alamerialaks hematoloogia, onkoloogia, soliidtuumoritega tegelevad onkoloogid, et kelle juurde peaks siis minema see 16-aastane maovähiga nooruk või näiteks munasarjavähiga nooruk või näiteks pehmekoesarkoomiga nooruk. Ja et tegelikult praegusel hetkel on siis neid arstlik erialasid kolm, et noh, mõistlik oleks kõik see oma vahel kokku leppida ja koondada ikkagi see kõik ühte kohta, et tagada siis kogemust ja tagada siis võimalikult parimat ravi meie noortele vähihaigetele. Aga nüüd siis ka tulemuste juurde, et need on nüüd ühed avaldatud andmed, mis on avaldatud siis aastal 2003 ja käsitlevad need 5 aasta elulemust,
Kui ma räägin üldse tulemusnäitajatest onkoloogias, siis kõige olulisem tulemusnäitaja, mida me vaatame, on üldine elulemus ja 5 aasta elulemus. Ehk see on siis haigete protsent, kes on 5 aastat pärast haiguse diagnoosimist elus. Ja see analüüs, mis nüüd on avaldatud, see on siiani üks kõige Euroopat kõige põhjalikumalt analüüsinud raport näitas siis, et 15 kuni, siin on nüüd 24-aastased noored kaasatud, 15 kuni 24-aastaste noorte vähihaikete meeste 5 aasta elulemus on siis Euroopas keskmiselt 75%. Alati on vähihaigete 5 aasta elulemus Põhja-Euroopa riikides kõige suurem, nii et Skandinaavia riigid on need, kelle järgi me alati üritame joonduda ja nende tulemusi saavutada, aga sellel analüüsi hetkel siis tegelikult Eesti positsioneerus siia. Nii et selles analüüsis oli 15 kuni 24-aastaste noorte meeste 5-aastane elulemus siis 39,6%. Noortel naistel oli siis keskmine 5 aasta elulemus 78%, jällegi siin Põhja-Euroopas kõige kõrgem ja Eestis 58,5%. Ma pean ütlema, et need tulemused on küll muret tekitavad, aga ma rõhutan siin juures ka seda, et see analüüs tegelikult hõlmab perioodi 90. aastate alguses. Ehk siis on hinnatud vähihaigete elulemust nendel, kes on diagnoosi saanud 90. alguses. Ja praegusel hetkel viimaste andmete alusel jääb noorte vähihaigete, enam vähem selles vanuse grupis kõik pahaloomulised kasvajad kokku 5 aasta elulemus kuskil seal 85 ja isegi kuni 90%-ni Euroopas. Ja viimaste andmete kohaselt Eestis 2005 kuni 2009, mis meil kätte saadavad on siis 15 kuni 29 aastaste noorte elulemus 75%. Nii et käesolevaks hetkeks me oleme oluliselt paremad ja need tulemused ei ole nii nukrad kui selle slaidi peal. Aga viimaste slaididega tahan teile siis näidata, et millest sõltub siis ravitulemuslikkus ja noorte vähihaigete elulemus. Siin on 3 sellist alustala, mis minu arvates on hästi olulised. Varajane avastamine, adekvaatne ravi ja elukvaliteet. Ja varajane avastamine on see, kus meie kõik koos saame väga palju ära teha, sest soliidtuumorite puhul kehtib reegel ja ka hematoloogiliste kasvajate puhul, mida varem haigus avastatakse, seda suurem on tõenäosus tervistumiseks. Nii et ma saan aru, et onkoloogidel on selline onkoloogiline valvsus nii-öelda kõige kõvemas astmes, et ma soovin, et ka teil oleks seda onkoloogilist valvsust olemas ja eelkõige siis ka siis, kui need noored tulevad ja kaebavad midagi, et ühe variandina pidage meeles, et ka 15 kuni 19 aastastel ja ka natukene vanematel võib kaebuste põhjuseks olla pahaloomuline kasvaja. Adekvaatne ravi, hästi oluline ja siin mängib rolli siis ravi kättesaadavus. Et hetkel ma pean küll tunnistama, et medikamentoosse vähiraviga on asjad oluliselt paremad Eestis, et see on Eestis täiesti kättesaadav, aga kiiritusravi kättesaadavusega hetkel on probleemid, aga selle aasta lõpuks lahenevad suures osas ka need ära, kui avatakse meie uus vähiravikeskus kliinikumis. Ja 3. alustala on siis elukvaliteet ja sellest ma juba natukene rääkisin, et hästi oluline on siin juures ka ravi kõrvaltoimed, et me väldiksime neid nii palju kui võimalik ja kui võimalik, siis säilitaks noortel inimestel ka fertiilsuse,
Ja siin juures võin öelda, et meie erialaselts on teinud siis haigekassale ettepaneku sellel aastal, et haigekassa hakkaks rahastama sperma ja munarakkude külmutamist. Kuidas läheb, ma ei tea, aga igatahes taotlus on esitatud ja seda menetletakse. Nii et meie oleme omalt poolt siia oma panuse annud. Ja kokkuvõtteks sellised numbrid, et 12 aasta jooksul 2000 kuni 2011 registreeriti siis 15-19 aastastel 103 soliidtuumorite esmasjuhtu ja 92 hematoloogilist kasvajat. Ja 15-19 aastastel noormeestel siis 3 kõige sagedasemat vähipaiget luu- ja liigeste pahaloomulised kasvajad moodustas 23%, munandivähk 22% ja peaaju kasvajad 20%. Ja sama vanadel noortel neidudel siis kõige sagedasemad peaaju kasvajad ja munasarjavähk mõlemad 16% ja pehmete kudede sarkoomid 14%. Ja hematoloogilistest kasvajatest siis mõlematel nii noortel naistel kui meestel Hodgkini tõbi, äge lümfoid leukeemia ja mitte Hodgkini lümfoom. Ja mina tänan teid.